Yo people, what's up, what's up? I catch your boy Wack at the BMG squad. Es así, curta un red media y de un like lá no canal y curta un programa do Ben Clark. Bat papo pela rua, a cena é good, mesmo vão gramar da cena, mas nem dó. Horrera mídia,